lawm, tab sis mas kuv ntxiv me me. Qhov yog mas thaud mas yawg hlob Txooj Miav mas, yawg Txooj Miav mas nws muaj ntau tus kwv tij os, tsis yog yawg ib leeg os. Nws muaj tij laug muaj kwv, tab sis yawg Txooj Miav mas yog tus muaj koob nrov npe, ces sawv daws txawm paub yawg Txooj Miav xwb. Ces cov kwv cov tub, cov tij cov tub, ces koj mus koj kuv mus kuv lawm, ces tsis paub npe xwb os. Tab sis mas kom nej nco ntsoov hais tias peb yog ib tsob xwb, peb yog ib tug xwb. Ces ib txhia ces khiav khiav ces mus ua Hmoob Lees, ib txhia ces khiav khiav ces mus ua Hmoob Dub. Tab sis mas tam sim no ces kuv nyob rau Luam Naj Qhas ces peb tsis hais lawm na. Kwv tij peb sib ntsib ces peb nug tias yog xeem Lis ces kwv tij tas, peb tsis hais dab lawm os. Thaud peb tsis txawj sib hlub ces niam tij ces muaj cuaj tug tub ces ua cuaj txwg, tus niam yau ces muaj tsib tug tub ces ua dab roog ces ua tsib txig, ces cuaj khaum ces ua li no ces peb cov dab no txawv. Ib txhia ces txom nyem ces mus raws neej raws tsav ces mus pauv tod lawm xwb. Tab sis tam sim no ces peb tsis hais lawm, yog ua yuam kev xwb. Yog nyob Luam Nab Thas thiab peb muaj ntaub ntawv rau hauv ntawv lawm. Puag ta kuv twb hais tias peb ua muaj 36 maj tas, ces ib maj tas ces peb laig dab tag nrho. Peb tsis hais tsis tus twg lawm na, laig txhua tag nrho peb cov Hmoob Lis lawm, yog lub xeem ces laig tag nrho lawm. Tab sis tus dab ces koj ua li cas los tau, kuv ua li cas tau, mas mam tom ntej no ib tiam zuj zus ces peb yuav ua los ua ib tug dab no na, hais mus hauv ntawv li ntawd lawm. Ntev zuj zus mus ces yuav los ua ib tug nyuj dab, yuav los ua ib tug dab roog xwb. Tab sis tam sim no peb nyob pem Luam Naj Thas peb ua dab roog nruab hnub lawm os. Peb ua dab roog kwv mus ntxuav nram hav dej lawm na, tsis khawb qhov lawm, tej xi mas no khawb qhov qhov twg lawm. Es nej sawv daws tsis yog txawv os, lwm hnub ces nej tias peb txawv dab lawm, peb ua dab roog nruab hnub no. Tab sis nim no nej pauv tas mus ua nruab hnub na. Es thaum peb nyuam qhuav pauv ces cov niam cov txiv tej ib txhia hais tias tsam npua tsis coob lawm no, yog nej tuaj xyuas kuv no kuv mam ntes npua tua nej noj keem huab coob tuaj. Hais lus Mab lus Suav los tau tas na. Ces peb sawv daws xav li no, Hmoob Lis mas txhua txhua tus dab dab tsi, nim no nej tuaj nrog kuv tham na, nej cim ntsoov na. Kuv tias yog Hmoob Lis ces kuv tias tub thiab yog tij yog kwv xwb, kuv tsis noog dab lawm os. Kuv peb ib tug xwb, yog yawg Txooj Miav cov tij thiab cov kwv cov tub tag nrho, es peb yuav li no na. Es muaj dab tsi los peb tseem sib ntsib dua. Tag kis no mas lub sij hawm me dhau hwv lawm, yog sij hawm ntev mas kuv yuav hais ib qeb ib qeb ib qeb na. Sij hawm ntau ntau ces kuv ib kaug tod kaug tod kaug tod ces tsis tshua muaj nab nais, tab sis tshuav ntau peb muaj lub sij hawm lwm tom ntej peb sib ntsib dua.